Ndirange oye. Vice President ndakulandirani kuplanta kuno komanso ndakulandirani kutilande kuno choyambirira tinyadire chifukwa choti mwatiyendera kutilande kuno kuzaona bridge ya Naso. Bridge imeneyi bwana yaononga mioyo ya anthu ambiri. Anyamata ambiri ya mabizinesi makofini awo anapita. Ena anamwalira amene mumu. Kubwera kwa inu ife ngati kusidekanso tikuziwa kuti zinthu ziziyenda ndiponso zitheka. Komanso bwana inu ndi mwana wa mukheto. Pomwe ndikulankhula ine ngati deputy mayor ndineso mwana wa mukheto. Chomwe tingapemphe ntonena kuti bwana kumwera kuno zitukuko zochepa. Kubwera kwa inu bwana mutithandizire ife asidekanso kuti zitukuko zibwere. Zulozulo lomweli anthu aku Malaysia ku Malabada msewu bwana kuti mukwere mtunda uku waonongekera anthu. Komanso msewu wina bwana ochoka pa holo ukakwera mtunda kupita kwa Asafa unakonzedwa bwino koma chifukwa cha makontrakta omwe achinyengowa msewu sunalimbeya. Pempho langa lomaliza bwana Vice President ndionena kuti okonza misewu akabwera azidikira ngalande akukangopanga misewu yopanda ngalande. Mapeto ache misewu ja siku matani siku malimba. Komanso bwana anthu akundilande kuno amanena kuti chiyambi cha ndale ndikundilande. Koma bwana naona nisika ondilande ndochitisa manyazi. Kodi nisika umenewu mothandizana ndinu bwana ndipo solo yathu titaukonza nisika umenewu anthu akundilanda kuzokhala ukono. Komanso tana mukuyendayenda kunena za ngongole I think munakamba nawo anthuwa bwana geto ili ogwira ntchito ndochepa ambiri ndotama ngatama. Ngongole zija bwana Vice President ziyambire kunoko chipake kuno kuli ana othamanga bwana. Ndikuzuseni nini. Zikomo kwambiri zikomo. Choyamba ndithokozenso Mulungu kuti takumana kuti tichite ntchito zimene zili zofunika. Number 1, bridge iyi pamene ndinabwera kuno sindimabwerera bridge iyi, ndimabwerera za NIF. Ndiye ndiyankhe kuna kuti za NIFizo zitheka chifukwa mmodzi wogwira ntchito ku ofesi yanga ndamuuza kuti achoke ku Lilongwe azakhale kuno kuti kulikonse kumene ndauza za NIFizo anthu apasidwe as quickly as possible. Nkhani sikumakhala m'maofesi kumakomwa mati ayi. Nkhani ndi background.
ndiye ndamuuza wayamba kuyenda ndiponso akuziwa kuti tamutumiza kuno kuti anthu alandire ngongole madeti tampasawo ngati sakwanisa yake yathapo. Pali anthu ena akumandiuza kuti sukulankhula bwino ukhala ndi adani, ndiye ndikuti ngati dziko lingatukuke ndikupanga adani ndi apangadi adaniwo. Chifukwa sindili pano kumapanga my friend anthu akuvutika ayi. Kachiwiri ndinanena kutoka pa market acheya asika nati tiyeni mukaone bridge. Ndinakaona bridge kuona kuti nkhani ili apa ndiopsa. Ndiye usiku omwewo namba kufufuza chachitika ndi chani kuti bridge iyi itenge nthawi itali osakonzedwa. Nankula ndi Roads Authority nalandira kufanso ndi akusite ndiye nkhani ntayisata bridge iyi sinakonzedwe chifukwa cha Amalawi ena. Ichi anena ichi akonza silifuna kupangisa manyazi wina aliyense ndizi wa tsiku ni nthawi yokapeza pa zimene achitira atukundira kuno zoyipa zimene zokwambiri. Kachiwiri chimene tinachita ndinafufuza kuti kodi amati atipase ndalamayo ndani. Mtsogoleri wawo kumalawi kuno ndi bwana Baron ali apawa. Ndiye napempha kuti ndingaonane nawo. Anabwera ku office napempha kuti anandiuza clearly kuti ananyanyala anachoka ndi ndalama zawo anabwerera. Ndinayimbira president anthu kuno kumalawi akulu apanga izi otithandiza anyanyala, ndiye ine ndifuna ndipange izi anavomera go ahead. Ndinalankhula nawo, ndinalankhula ndi ena akunjawo, ndiye ananena kuti mutisimikizire kuti zimene zinachitika zija sizichitikanso. Ndiye ndinawuza kuti sizichitikanso, a president andipasa mphamvu kuti ndiyang'anire zimene sizichitikanso. Ndiye ndinanena kuti bwanji tinyamuke inuyo ndi akuluakulu omanga misewu mabridge tipite tikaone malowo tikakusire ntchitoyo. Ndiye anena kuti design itakutenga 2 months yapempha kuti please tachepesani nthawiyo kuti bridge ite mvula isanayambe. Ndiyeno atisimikizira kuti ayesesa. Koma pano ndikakule mawu awa Amalawi maofesi mu tiyeni tiyakonde Amalawi chifukwa bridge iyi ikuyimirira project ya anthu m'midzi zimene sizikupangidwa azungu ndiye ndina ananyanyala chifukwa cha zochita za ifeyo Amalawi maofesi. Sikhalidwe labwino. Ndiye tikusaina kalata yowasimikizira kuti zimene zozo sizichitika. Ndikuthokoza a president a Dr. Chakwera pondiuza kuti go ahead pita ukapange zimene zozo. Ndiye ndiyankhaso kumaliza kunena kuti pamene a president amapita ku Mzuzu ananena kuti kupempha sisabwino tizizimira patokha. Amanena Malawi 2063 kuti in future tiyesese kuti ma investment amene tikupempha pakali pano pawa atipangise kuti ifeyo tichoke mopempha tikhale anthu ozimira patokha pachuma. Mwana wako ukumuuza mwana wanga kupempha ndi kwachabe kuzizimira pawekha ali wang'ono ukunena kuti fees yake itasowa sukapempha kunganene kuti zopemphazo ayi ukumuuza kuti kusogolo ndikupempha fees iyi to invest kuti kusogolo usanangani kodi usapemphe. Therefore zonse zimene tikupempha is an investment to make us able kuna kuti kusogolo usanangani kodi
osapempha mwachisanzo akabweresa bridge apapa ndiya ifeyo anathu anawo isakhale bridge yawedewede tikatero kusogoko maboma atazibwerawo sazatenga ndalama kumangaso bridge iyiyi azaziyimira pawokha tiziyang'ana ana anathu anawo zachipani ndizofunika inde koma kumayang'ana nthawi yokamba zachipani kuyang'ana nkhani yopangira anthu zimene akufuna. Ndiye ndinabwera pano kukusimikizirani kuti I'll do all what I can mu office ya president kuti zimene tinalonjeza tizizichita. Pamene zakanika we should explain why zakanika chifukwa chani. Tili pa dziko lapansi kumata kunena kuti ndikwatira mu Oktoba kena kache ndikuchitika umamuza mkazi wakoyo kapena bwenzi lako zalephereka asalire uzamukwatirabe asalire uzamukwatirabe chifukwa tili pa dziko lapansi. Umata kupika nsima olo ndiwo ndikumuza mwana zisongezera chifukwa chani kamwana kanga kakulira kuchipinda huko pobwera opeza ndiwo zatani zapyerera. It is not your making. Koma circumstances beyond your control zapangisa kuti ndiwo zitani kwadi ndiye mamuda senepo wapyereresa ndale za Chakwera ndale zaine si ndale zokutanganira na maudindo. Ndinene kuuzeni kunena kuti utakukhala ndi udindo woopsa malayi muno koma ngati anthu sakusangalala olo uzini ndili ndi udindo ndi wako anthu alibe nawo ntchito. Ndine state vice president konvo iyi ikundisatira koma ngati ndingokhala bwi osagwira ntchito kumati aka vice president amati zache ola mbusa osalalikira mokhala kunyumba kwake kumaona ati abusa masakulalikira ndi abusa. A politician that does not deliver is irrelevant. Ifeyo zimene Mulungu watipasa kuti tikupangireni za Kaisara kwa Kaisara, za Mulungu kwa Mulungu. Amene akutenga za Kaisarayo tithana naye. Ambuye akudaliseni ndikuthokozeni chifukwa cha bata muli ndini kwiyo kunena kuti ichi chifukwa mwina situkulongosola bwino koma I can tell you ndikakhala ndi Chakwera ndimati kumanthu akanadziwa zimene akukamba akulu awawa bridge iyi amene asokoneza anthu osakhalanso kunje ndikundalekoyi hayi pali ma project ambiri kutufadzira pepa azungu kuna kuti please come back. Amene asokonezawo osawapasa ntchito iyayi kupona takutengani inuyo kuti mugwire chani ntchito iyiyi. Ndiye ine ndimati ndikampasa munthu ntchito ngati pali chofuta andiuze ndisanafuse, sikuti muziza ndiuza ndikafika pano kuti bwana ndilongosole yathapo. I am not doing this kuti ndikupangire embarrass. No. Ine ndikanazo tu vice president sindiuta ndikanauza sindita izi koma ndazoti nditakata kwa basi. Hey, ine ndi wa mmidzi osandinamiza. Nena kale kuti anati a polisi wa andisiya muona ndikutulukira ndikuyenda ndeka pasi kukwera apo koma kuchika so kodi ndi ntchito nangachita makekanyi. Amayi ndi abambo ndikuthokozeni, Mulungu akudaliseni. Tiyeni tiyang'ane chitukuko
tiyang'ane chitukuko. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.